litum ke wang pot churo lo kaning je nang ye alam ke la hello non het ni thom aprang bongo senatum bang meeting dosi ulo je itum a CM apan ke aning hang de pisuntuk taul aning hang te parukra taul election along voter list alang itum second position la potsi alang itum thang da phere nang mathak rang ri pusi pu nil itum APHLC dengan mathak rang relu ajir ding pig lo mathak rang kri la solam ni ninge ol si non alang itum bongo sena tum ninge dak lo lage nil itum alang itum hale kang cek kang tum gali alang itum bang Karbiadet nanti right keep lo. Atema ilitum a CEM, EM, MLA, MP, minister atum. Karbiang long adet cerai teksedet lo, long lay cerai teksedet lo. Akhir ban cerai teksedet lo. Ajar dimulu non pengali lo lagi. Ha 1954 pen, 1954 aning kan. Ha utor borbila lo. Ba don Harup lira poket bongo senat yang pandan wan det sinang biuk le. Harup resir kebra poket rap clearing kan. Lapen ke son tak taksi akaprek akai Bihar senat manta. Harup re sir kebra trokebra hini malom kebra thom malom trokebra phi la son malom pen. Ha keroni along nang bitip le. Alangli tum politics ke tek pusi Cimatal, election ke high naik ke, election ke high ke apa? Seta, nilitum APHLC tu pupong lo, election le high seta, politics le claim seta, karbian long ke right, karbia kay lapen inglong arrat apa ke right, lapen non ke kilonja o khomia tu apa, adivasi tu apa ke right, la agama bang si claim nahi, politics lo lagi claim nahi. Election tak ke hai nang po ahok lo. Seta alam litum la so cheti ni nang ne. Election ke hai ji pura. Ke che dum wan ma nang bi go pula te la ke. Emithang si karbe tu ni pupu son a keng ke ka theng lo. Apen non ke cheplang dang lo. Ni tum pu ajer di kun non ke pulo. CM tuliram rong hang pan ye pisun tuk te un pan kratu. Ahok alam lagi. Sini lo ni litum lagi. Lapo si alang litum hale kang cek nahi alang kali litum kang cek nahi ya lagi litum politics ke claim atum hai election da ke hai di ke atum hai latum hasi kang cek nang po latum si hala non ni litum pubom non ninkan troxy ta soselo election kapedo aron voter list ka selam aron selam nahi pubom lo alang litum hala voter list alam ta pulo kente second position itu puji pu ahok lata second position lo alang litum dopik lo bangge alang litum amuluk hedi amuluk hadi punam amuluk bongo sena amuluk ke karbi pen adun thulo ke ong nei bangge angge non alang litum kere lo bangge bongo boro tum hanta cerai kip lo la sihala hauraghat ke alang litum ke high verji fancy hala limited constituency delimitation ke selam hut boro tu fan han Hauraghat constituency long pondet lo kente la langhin pe atema boro tu bongolia long sidu ke lalu tungge alang litunga methang ban cerai chot en lahal alang litung ha amethang adepta boro tungke de hala BTC area ta boro tu bang harong bong pen bang thom ke rap tivet alang litu hadak ta la pen kokrojhar ke la bongli ong nei la da wang thwe town committee election neli 2002 aninkan 2002 gali 2000 aninkan neli town committee election pedolo ward kep angbong ward ne kep ke bang bongli tung hai de boro tung hini wet kalong hadak ta la pu la tung ke la si alang litum non celang king la alang litum boro bongo sena Bihar sena tum celang king la si alang litum fereri ki chok che mat lo
Ili tu mamuni tu la election ke take waktu, politics ke take waktu, la tu melu. La si ala la boleh thot lo, bongali bihari tu juga lagi. Ningke po ke take lo bang dulu, amuluk dulu lagi. Bang papi bang berat kente, long liat tapi berat kente. Aku hala BJR long benda, eviction dah claim dedet lo kente. Aron men claim nahi claim dedet lo kente. Aron behala aron silam ni pada silam ledet lo kente. Aron silam ra hala voter list along pen amen than ket asom de alang litum non hangju ni de chile. Aja ko ma de chile. La voter list pen amen ke than hello e claim nahi. Andi amen yung than elo de alang litum la pupu dalang litum dak do de chile lo. Dam rugi le dak pen. No ke political aja kong alang litum long do ko ma se alang litum wang ko det lo. Kipi ke mat lo la tuliram tum lo kipi. Tuliram aframat lo hala tum lo kipi. Nang baru kreset kebra pokebra hinia ningkan ben mana tum lo ke ja la tum lo ante. La hello ni tum ipu ke la si non kipu ka tum ke la hello ni tum ando bongo sena tum kaning dia alang litum pan ing check ing tum te. Alang litum hang pe do tum mat lo la tum pan si kan check nang. Alang litum pan ko mat lo la ke to war ke thok flot apram pe. Ke take ke kro. Politics ke take bu election ne hai nai ke pu body non BJP tu ne BJP ke nil tu pu lo ke chu itu ma election ho council election a result ke klangar ni nil ninge lo kente lage BJP le hai gali lage bongo sena pen bihar sena tu hai lo kente non klang dak lo kente non ai tu BJP long dun bom tha lage bongo sena bihar sena tu hansi aja kong di pidun lo cicini wang we ilitung kar biat tu Cini nahi la soalan. Lalu ison ke nili tuang tu. Aku ison bagai dua tulang. Ini tu karbia tu. Lagi rong asar tu malam malam. Rong asar tu rong bethe. Justice pinangi, insai nangi. Long lega citi titi rong asar rong do. Ahut pen. Ahoy citi dah titi. Ange halal rong asar tu. Cini ne ahoy koloso ahoy ma pupu teke. Lapor ki putheki rong kang case hui kang sai theki apan rong asar tu apan ka do ko rong asar tu apan hal amethang a rong a chitha a copy re chitha copy la pen jama bandi a copy la pen map a copy alang di to man pilap nai rong asar tu apan ansi rong asar tu hala map la pen chitha copy lai hui jama bandi lai hui lang pen ko mat along lesi kon long ma alang litum putek po inside tek po neli amata rong asar la si neli kang sai sum krum arnisi angani tum ASO long down lo ASO tum ken office ben mondol tum ni tum man chitha copy da map da nang pe klang dun hai he are ni tum me thang along le a map ko si nang pe klang dun no dak ko la he thoya district an ke la map cita ke lang nam ni puge itu joning ring tanang ni pulo de bang nang pe klang dun pol ke me thang along le lam ke ni rong along le lam ke lage la si ni li city pidat lo chief executive member of RNC inquiry forni request to give certified copies of cita jamabandi and map of villages to respective village headmen free of cost for administrative purposes. Hala rong asar tum the administration claim nang committee. Wrong na tingke rong asar tum hello grassroots level revenue officer lo para ke tok do. Lasi alang litum rong asar tum ing sign nang kok titi. Angari ing sign nang ipulote hala chita copy jama bandia copy la pen ke map wrong pat wrong is dia bang la hala rong asar tum pan pi nai lasi nili council pen CM fan choning rilo alu ta PS lo nang litung lahelo alu ta nang litung kopi da lang tamik lagi administration fan lo lahelo pini sonni sini ye chok la sonni e sona bang mo ni ye atlo mo mali tum polo CM fan disuntuk taun perlu krat taun ahok alam lagi kang cek ni ye mo mali fan ni kang cek ni hela aja ko ngipi to ma kapi suntuk ta un par krat un ma tu no ken lagi don BJP tu kongres tu lagi
Nilga sini lor de Congress ben BJP tu mahut si la formally bihari tu kan wan re. Non follow bonde. Ni alan sosiasi po yana. Non ke bang CM hansi bang pujar lang. Rong asor manda puji. Arong ke doan mo ni tuman puji. Nili tuman na puji lagi eglor alam. La sila elo itu ke tek lo election election ke tek politics ke tek lo aja krong ke tek posin non ke bang ke tu itu parna tang na po. La elo la pende sona ke mo pulo rong asar tu apa jika kopi jama kopi la pen map pilak ni alang litung rong kan site ke apa